Disebut indai nuan manduk lauk cincai. Amat manduk lauk cincai. Hmm, kamat psycho. Kita ngancau geng. Tu harap-harap cukup. Um, hmm. Teluk. Aku main mah. Teluk mah. Jimat cereman ya. Gigi. Setengah masak. Jisi kentut. Ah, tadi tu kita bisi tamu, geng. Oh, tamu ke pia? Tamu, tu tamu di kapal tongkang. Keni asai diau ka kapal tongkang tau nyamai. Nyamai. Nyamai hibut pehi kan, angin pehi, kipah pehi. Semua pehi. Nah, nyadi aku nyadi mesin gahe deh. Ooh dah gamal. Udah temu mandi ko iya. Sapa nama Cici melia kentut. Pengat ujan eh. Oh, hai geng. Betemu baru kitai begulai enggau aku Juliana Abu. Nama berita kita? Arap ke berita kita manah selalu, gerai selalu. Amin. Cuaca kami sehari tu ba Sibu nadai manah. Hari pagi tadi sampai ke diatu. Pun agi bemua, ngetu enda lama mungkin. Nama nya ambih jempuk tadi tu. Tebai magang utai, ambih basah. Start ari pukul empat enda pukul lima pagi tadi sampai ke diatu ujan berhenti enda lama aja tu aku meda mua agi balat. Okay geng, stay tune terus au sampai ke ujung video. Okay geng, ku ka manduk teluk setengah masak bigi. Aku mayuh teluk mah. Jimat cereman ya. Bigi setengah masak. Buka masuk teluk tu dulu. Ha, biji. Masuk dulu. Biji. Rebus air dulu, geng. Eh, kita duduk kopi. Tengah air. Okey, geng. Sebentar nanti uh, air kita gesek, kita nyambi garik dulu. Untuk berdiri, pindah ke sepiak nyin. Kain. Terus kita hmm. Hah. Kain. Belok. Ah. Okey hari hujan tak gaya ya. Motor basah magang. Ni je. Eh, kucing mana ni? Ya lo. Okey, tu ujung. Oh, tu lucheng ke bunyi. Eh, ai. Nah, tu lucheng. Lucheng gintai. Patutlah bunyi. Biar medik. Okey. Okey, kita ngancau geng. Tu. Harap-harap cukup. Um, cukup cukup. Nya, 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 nya. Setiap kita kita lagi. Ha, cukup. Okey. Cukup. Ini itulah. Itulah. Oh. Masukin. Okey, geng. Dah tembok. Pen. Kapal hempit. Pin, pun. Ah, gitu. Okey, geng. Air dah gesek. Padam papi au. Kita masuk ke lauk. Nak temu aku tudung kayu. Nak tak lah nutup lah. Okey. Ih, nama lumbui dah usai nusau. Mai. Mai. Okey, kita berapi. Bukan nembuk ke berapa suah aku lari nya. Ya. Sorry tu, tembuk ke. Okey. Okay, kita nyuci barau. Eh, nyuci berau. Cuci cuci. Berapi wai enti berapi lemai Ati ku lain mesai Disebut inai nuan manduk lauk cincai. Amat manduk lauk cincai. Hmm, kamat sai ko. Hah, nang sigi pedih kulu kilik kulu kilik ngatung kemiha talipun. Apapun apapun itu. Okay geng, hidup kapi tanggal kasih. Uh, dia dah liah kaku nya tadi dengan tisi nama telur tadi. Asai ku dah ngupak dulu. Okay. Okay geng, setaha nganti. Namanya asai kita mecah ke telur tu dulu. Panas ya, panas ya. Panas, panas, panas. Kau panas, panas. Mhm. Oh. Oh. Nasit na nyebut taksi tai. Tu aku tu terlebih. Aduh, hai. Panas kau. Geng, dia masuk air. Siap lah celap mimin. Eh. Kau aku kagak setengah masak tapi nama tu dah. Hmm, hmm, hmm. Tidak menjadilah ini ya. Tidak menjadi kau. Kan nama aku kagak setengah masak hari nya. Eh, kemarin aku mesti malah itu ah. Betitu aja deh. Tapi yang nak terlalu iban lah. Setengah masak. Dia gulai sedap iban mi. Sedap lah aku nya. Kan tunda aku tapi tu nak menjadi itu asai ku. Lain jadi itu. Sikit dah lagi. Ah, itu masak lagi itu. Eh, masak lagi. Ha, setengah masak lagi ku kau. Anak aku ngai makai setengah masak pasti ngai. Entah ya, tapi aku kau. Oh sebenarnya kena aku ngulai mi migi setengah masak. Ketau. Okey. Okey, selesai. Wow, wangi mat nasi tu nanti kita boleh nyium ya. Wangi yang lain. Betul berapa pansu wah. Kita kita gira-gira girau. Jadi aku nak suruh jangkam ngira saya out ngambil baru hanya kenal. Jadi kita berapa ingat nak rice cooker-nya. Ni buah ni buah girau. Tapi tong dia nak girau baru helekat dia. Okey geng, nasi dah ada lagi geng. Kita tutup. Slow api ya. Berarti diri ya bedahing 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 bedahing. Geng, hai mi dah siap. Kemana mi bapa bungkus eh. Celap-celap berketuk makai Maggi steady. Hah gitu. Celap-celap ahi hujan makai Maggi. Ah steady gitu. Tiga bungkus geng, kai kok kau jual makai tu anak aku ngau ko. Bisa dito anak aku. Eh cuti sekolah. Kita kacau-kacau geng. Kita masuk kari. 3 bungkus tembuk kari. Tiga. Kita masuk telur. Okey, tiga lagi. Padam api. Inilah anak dari saya. Dah sampai makan tadi. Dah. Okey, makan mi. Apa? Akan rinai. Manuk mi pula le. Amak mai mai aku ma bam ko. Mati kita. Mai ngambil ko tau. Tadi ngombak ka manduk 2 bungkus. Nah cukup ko nanti. Tetapi manduk 3. Ni yang asai dek. No, kak telur. Tengah masak dah kak. Telur setengah masak kak. Kak. Oh. Temi dek. Tunggu ya. Nang tu setengah masak iga taunya. Tu kau sepatut ya lebih masak ke tahu. Oh. Amat nanu kau menziat. Dadah. Yang pedas mungkin. Eh, nyuci hiu. Sudah makai kita sampai dulu lauk. Min, ada makai. Tu ukai makai tu makai tu la jung ke tengah hi tu lagi. Puh. Engka ngubang aku tak. Huh. Hmm. Ya hujan atau akhirnya hujan makan migi. Gini. Lama aku dah nak makan migi. Hidup ke mic kita? Oh, hidup. Ni kena hidup. Ni dengar nyaman lagi. Angan. Mui nusu tu dah. Enti kalih meh tau. Mayuh. Patut anang manduk tiga tadi. Tang mata tu amuk. Ujung ke sampai ngahi lagi untuk nak makai. Mun nyadi sawa pun meda nelan gali. Ni lamai ku udah. Pedas. Okey lagi, nangka tu dulu video kitai untuk sehari tu. Terima kasih udah meda video aku, konten aku ari pun sampai ke ujung. Ai kita ti boleh tetemu ke channel tu. Anang ninga like, komen channel Juliana Ambu. Orang kita ti baru tetemu ke channel tu. Hai semua, aku Juliana Ambu asal aku di Sibu Sarawak. Aku diau ba kapal tungkang. Gitu gitu gitu. Minta ampun au enti video tu aku nemu. Video tu nang sigi bisi mayuh pengurang ari segi kamera, ari segi pengambilan video nang sigi mayuh pengurang. Meri besai terima kasih nya kita tu udah meda video aku. Betemu baru kitai ba ning video. Bye bye. Nya lapa deh nyamai ku udah. Nembu kemi ku dulu pupuk. Bye bye.